Tempo, vai. No uscire, no uscire, torna dentro. Lateralmente, vai. Stop! Tempo! Vai. Stop! Tempo! Porta el gel, porta el gel. Prova a distanza. Qua, parate tuto, tuto qua, dai. Parate tuto. Forza, dai. Per sopra lo fisso. Due, tre colpi, esci. Dai, Davide. Bocca, rispondi, Davide. Stop. Stop. Bravo. Tempo. Vai. Sopra, su. Esci da terra. Stop! Davide, stai atento. Prima uscita blu. Tempo. Colpi lunghi, eh. Ora colpi lunghi. Low kick interno, uno, due, low kick interno. Attacca, porta sulla guardia. Vai, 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 via da là. Stop! Ok. Vince!